et de créer finalement un nouveau duo de dessinateurs et de scénaristes qui pourraient fonctionner pour faire un album et d'autres albums dans le futur. Et moi, ils m'ont demandé de travailler à ce projet parce qu'ils connaissaient mon travail comme auteur, dessinateur et scénariste. Et ils pensaient que je pouvais me mettre un peu dans les pas de Goscinny et bien fonctionner avec HD pour créer cet univers-là. Et c'est vrai que moi, Goscinny, c'était une de mes grandes influences. D'habitude, je fais de la bande dessinée vraiment uniquement pour adultes, et là, pour la première fois, j'ai fait une bande dessinée qui pouvait se lire à la fois quand on était adulte ou enfant. W zeszłym roku była 70. rocznica wydania Lucky Luke'a i gościnny miał ogromny wpływ na to, jak rozwijała się kariera Jules'a, więc wcześniej Jules robił komiksy tylko dla dorosłych, a teraz była to dla niego niesamowita możliwość, żeby stworzyć nie tylko komiks dla dorosłych, ale też dla dzieci, więc był bardzo zadowolony, że to się udało. Tak, tutaj też taki nowy oddech, nie? Był to nowy oddech dla serii. Morris chciał, znaczy spadkobiercy Morrisa chcieli, żeby to był nowy oddech, w związku z tym został też nowy scenarzysta zatrudniony, bo wcześniej inni autorzy stworzyć nowe duo scenarzysta i nowego rysownika, żeby tę serię jakoś na to 70-lecie, żeby było to jakby nowe rozdanie, prawda? A jaki był wasz pierwszy kontakt z serią Lucky Luke? Jak wspominacie? Jakiś album? Moi, en fait, j'avais un oncle qui était VRP, c'est-à-dire qu'il traversait la France pour vendre des produits en voiture. Et en fait, du coup, il faisait très souvent le plein d'essence à la station. Et en fait, à l'époque, il y avait des albums de Lucky Luke qui étaient offerts quand on remplissait le carburant de l'essence dans la voiture. Et donc, il avait des albums gratuits avec la marque Total. Et en fait, il me rapportait des albums. C'est comme ça que j'ai découvert Lucky Luke. Jules odkrył Lucky Luke'a, ponieważ jego wujek sprzedawał benzynę i jeździł poza Francję, żeby właśnie handlować benzyną. I do każdego sprzedanego, z każdej wyprawy przywoził mu powiedzmy jeden album Lucky Luke'a. Alors moi c'était assez simple, on était 5 enfants et la seule chose qui arrivait à la maison c'était le journal de Spirou. Et comme j'étais le petit dernier, je récupérais tout ce qui traînait. Et en 64, j'ai découvert dans le journal de Spirou, qui est un magazine de BD très connu en France, en Belgique et avant dans les colonies où on habitait, j'ai découvert Lucky Luke avec une première lampe. Każdy z kolei odkrył Lucky Luke'a w magazynie Spirou, który jest bardzo popularny we Francji, w 1964, więc to był dla niego pierwszy kontakt z Lucky Luke'iem. Pytanie do Ażda jeszcze, ponieważ w jednym z wywiadów przeczytałem, że zakupowi pierwszego albumu Lucky Luke'a towarzyszyła pewnego rodzaju anegdota. Czy mógłby ją przytoczyć? Comment ils savent ça? Ah, mais comment ils savent ça? Vous savez tout, quoi. C'est raison pour des Russes ou quoi? Oui, en fait, quand j'étais enfant, on n'avait vraiment pas beaucoup d'argent à la maison et on avait seulement un livre ou un cadeau à Noël et un à l'anniversaire, mais c'était vraiment pas grand-chose. Et moi, je rêvais de m'acheter parce qu'il y avait un bureau de tabac qui vendait aussi des albums de bande dessinée à côté de chez moi. À l'époque, j'habitais dans des HLM, c'est des grands bâtiments pour les gens qui avaient de l'argent. Et il y avait un album, c'était Lucky Luke, Grande File de Fer. Et j'avais pas l'argent pour pouvoir acheter le livre. Donc, comme j'étais dans une famille très chrétienne, très catholique, on allait à l'église. Et à l'église, on met de l'argent. Et il y avait 2 quêtes. Et moi, la première, je mettais l'argent, mais la deuxième, je tapais, mais je mettais jamais l'argent. Et il a fallu 7 semaines pour que j'ai les 6 francs, 70, pour acheter le livre. Et j'ai acheté. Quand j'ai repris Lucky Luke, je suis allé rembourser l'album. Donc j'ai fait le calcul de ce que ça coûtait. Et donc j'ai donné 42 €, parce qu'en euros constants, c'est beaucoup plus
plus cher à l'époque, une BD. J'étais assez surpris de voir ça. Et donc j'ai donné 42 € au tronc des pauvres parce que je me méfie de... To prawda, pierwszy Lucky Luke został zakupiony za kradzione pieniądze. Niestety autor aż miał w dzieciństwie nie przelewało się im, więc żeby kupić swój pierwszy album musiał jakoś zdobyć pieniądze, a że cała rodzina pochodzi z bardzo chrześcijańskiej rodziny, chodzili co niedzielę do kościoła, więc zajęło mu 7 tygodni, żeby uzbierać pieniądze na Lucky'ego Luke'a, ale w momencie, kiedy zaczął zarabiać, przekalkulował sobie wszystko i oddał sumę dokładnie tą samą, którą zabrał, oddał na cele dobroczynne, bo wiedział, że Bóg patrzy. A co czytaliście jako dzieci? Jakie komiksy miały na Was wpływ? Oh ben, je suis de la génération, je suis un peu plus vieux que Jules. Donc moi j'ai commencé par tout ce qu'on lisait dans Spirou, c'est-à-dire évidemment Lucky Luke, Buck Danny, enfin toutes ces séries très classiques franco-belges, et Astérix, parce que on a acheté Astérix chaque année à la maison. Ça c'était une obligation parce que ma maman lisait Astérix. Mais elle me le disait pas à l'époque, hein. Elle le cachait. Donc c'est après que j'ai su qu'elle lisait Astérix. Elle me disait c'est pas bien de lire des BD, mais elle le disait. Voilà, j'ai commencé comme ça, et puis après j'ai grandi, et donc j'ai grandi avec la BD, c'est-à-dire qu'après j'ai lu Pilote, puis après j'ai lu Métal Hurlant, voilà. Ashton czytał Spirou, potem wszystkie komiksy takie najbardziej klasyczne, francuskie i belgijskie. Oczywiście Asterixa, ponieważ jego mama kupowała Asterixa, na początku go chowała, no ale potem Ashton zaczął go czytać i to były właśnie pierwsze jego spotkania z komiksem. Et moi, je lisais un petit peu toutes les bandes dessinées, mais uniquement les bandes dessinées d'humour. Je n'étais pas du tout intéressé par les bandes dessinées réalistes, les bandes dessinées d'aventure, ça m'ennuyait. Et donc, en fait, toute ma culture de bande dessinée, elle s'est faite justement, évidemment aussi avec Astérix, Lucky Luke, et puis ensuite Gottlieb, Sampé, qui ont été des gens qui m'ont beaucoup influencé. Na początku czytał wszystko, co podeszło, natomiast potem zaczął czytać Gottlieba i Sampé, którzy wywarli na niego ogromny wpływ. I wolał czytać komiksy, które były bardziej humorystyczne niż komiksy, które były przygodowe albo mówiły o jakichś poważnych rzeczach. Mam teraz pytanie na temat początków kariery twórców komiksowych, ponieważ na przykład Jules wcześniej był nauczycielem. Oui, en fait, moi, avant d'avoir comme métier dessinateur de bande dessinée, j'étais un très bon élève, et donc je suis historien, je suis spécialiste de la Chine, et donc j'ai donné des cours à l'université sur l'histoire chinoise, voilà, donc c'était plus sérieux, voilà. Jules na początku był nauczycielem, tak jak powiedział kolega, natomiast jest bardzo dobrze wykształcony, skończył historię, specjalizuje się w historii Chin, więc to było na początku. Tak zaczął rysować i tak znalazł się. I tak znalazł się właśnie w branży, porzucił pracę na uniwersytecie i zaczął rysować. Moi c'est pareil, mais moi je le dis pas. J'ai une licence en médecine nucléaire, mais je le dis pas. Oui, mais c'est médecin. Natomiast Ashton skończył medycynę i... Je le dis pas. Nie, Tu dis ça? Je le dis pas parce qu'il est modeste. ale nie chcę za bardzo o tym mówić. Ale początek rysowania to chyba był na ścianach w szpitalu, w którym pracował, z tego co kojarzę. Non, pas sur les murs. Sur les malades. Non, je dessinais des fois pour détendre mes malades quand je faisais mes radios, je leur faisais des dessins, notamment quand c'était des enfants, je leur faisais des dessins, je leur donnais pour les faire patienter, pour leur faire oublier leur douleur ou leurs soucis. Voilà. Ponieważ Ashton ma specjalizację w radiologii, na początku rysował dla dzieci, żeby jakoś umilić im pobyt w szpitalu i żeby mogły się poczuć lepiej.
pytanie do Gilles, ponieważ dzisiaj jest autorem Lucky Luke'a, natomiast było bardzo blisko, żeby był scenarzystą Asterixa. Czy mógłby powiedzieć parę słów na temat tej przygody, która się nie spełniła? En fait, Astérix, ça a été repris il y a quelques années de ça, avec un duo de scénaristes et de dessinateurs qui fonctionne très bien. Mais c'est vrai que, voilà, il y a une filiation, il y a une proximité avec tout cet univers, parce que c'est cet univers du même scénariste Goscinny. Donc effectivement, moi, ça aurait pu très bien m'amuser de travailler sur Astérix. Mais là, en travaillant sur Lucky Luke, c'est un univers quand même très différent, dans lequel moi je rentre vraiment. Donc Astérix, lui, va continuer de son côté avec le nouveau duo. To prawda, jest teraz nowe duo artystów, scenarzysta i rysownik, natomiast jeżeli chodzi o Asterixa, Jules uważa, że to jest... Oba komiksy zostały stworzone przez tego samego autora, czyli Gościnnego, więc dla niego było to, dla Jules'a było to niesamowite, że bardzo go bawiło, był to komiks, który miał duży wpływ na niego. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że teraz jest dwóch nowych artystów, a Lucky Luke jest stworzony, jego świat jest zupełnie inny niż świat Asterixa, więc zostanie przy tym. A seria, którą Jules tworzył wcześniej, Silex and the City, wydaje mi się, że ma jakieś elementy zaczerpnięte ze świata Asterixa. Czy inspirował się tą serią? Silex and the City, ça peut être un mélange un petit peu peut-être de Astérix, des Simpsons et des Flintstones. Silex to melanż tak naprawdę Flintstonów, Astérixa et Simpsonów. Mais c'est quand même de la bande dessinée politique, satirique, vraiment pour adultes, plus finalement que Astérix. Mais c'est vrai que dans chaque album de Silex and the City, il y a toujours un peu un hommage à notamment Astérix. Każdy album każdy album Silex and the City to odniesienie do Asterixa, hołd Asterixowi, natomiast trzeba powiedzieć, że jest to komiks bardziej polityczny i bardziej satyryczny. A jeśli chodzi właśnie o takie zestawienie Lucky Luke'a i Asterixa, no bo mimo wszystko mało brakowało, mielibyśmy tutaj też scenarzystę Asterixa. Asterix nie ma tak wielu albumów po śmierci Gościnnego, natomiast Lucky Luke ma bardzo dużą ekspansję. Tych albumów jest bardzo, bardzo dużo. Jakie jest Wasze zdanie na temat tego, czy seria Lucky Luke jest bardziej pojemna jako tytuł? Można stworzyć więcej historii i dlatego tyle ich powstało. Jakie jest Wasze zdanie? Oh, non, il y a quand même beaucoup d'albums d'Astérix. Le menhir, à l'arrière de l'album, il est bien rempli. Non, simplement, c'est que Lucky Luke a été créé en 1946 et Astérix en 1958. Il y a beaucoup d'albums d'Astérix. Jest bardzo dużo albumów Asterixa, to prawda. Mais simplement la différence, c'est que Lucky Luke a été créé en 1946. Ale różnica główna polega na tym, że Lucky Luke został stworzony w 1946. Tandis que Astérix est né en 1958. Natomiast Asterix w 1958. I to jest cała różnica. Czy tworzeniu tego albumu na 70-lecie, bo to jednak było duże wydarzenie na rynku franko-belgijskim, czy towarzyszyła temu jakaś trema? Wiadomo, HD był już rysownikiem serii od kilku lat, natomiast dla Jules'a był to początek tej przygody. Czy to było coś wyjątkowego, coś co bardziej elektryzowało, że trzeba stworzyć dzieło szczególne na tak ważną rocznicę, która była celebrowana tam we Francji naprawdę mocno? Pour moi, c'était très spécial parce que c'était mon premier album. Hervé en avait déjà dessiné d'autres. Et moi, il fallait effectivement que je trouve un thème, un sujet qui soit vraiment surprenant.
qui soit à la fois dans la tradition, mais vraiment très très nouveau. Et alors cette idée de faire Astérix, Lucky Luke et les Juifs, bah voilà, c'était surprenant, l'éditeur s'est évanoui, puis après quand il s'est réveillé, il a dit ok, on peut le faire. Dla Żula było to niesamowite przeżycie, ponieważ to był pierwszy komiks. Każdy, wiadomo, rysował już wcześniej. Natomiast Jules szukał tematu, który byłby naprawdę fajny, naprawdę ciekawy, dlatego stwierdził, że fajnie by było, gdyby wpleść historię o Żydach do Lucky'ego Luke'a. Jednym z gagów, jaki znajdziemy w tym albumie, jest nawiązanie do filmu Przygody rabina Jakuba. Ja mam takie pytanie, podczas przygotowywania scenariusza, jakie motywy były kluczowe, które motywy musiały się pojawić w tym komiksie, kiedy był ten scenariusz przygotowywany, jak zbierał motywy, które powinny się znaleźć w takim albumie scenarzysta? Alors en fait, pour moi, ce film Rabbi Jacob avec Louis de Funès, que vous connaissez sûrement, ce comédien qui est quand même un peu voilà, mondialement célèbre, c'était un film que j'adorais regarder quand j'étais petit. Jules uwielbiał film, z którego pochodzi właśnie ta scena. Czyli Przygody rabina Jakuba. I uwielbiał oglądać go jako dziecko. Et en fait, pour moi, les comédies au cinéma m'ont beaucoup influencé. I całe kino, które jest na podstawie humoru, całe kino humorystyczne bardzo go zainspirowało. Donc je voulais vraiment faire un hommage. Więc chciał oddać hołd. Et quand j'ai dessiné ça, quand j'ai imaginé ça pour le scénario, j'ai tout de suite dit à Hervé, qui l'avait vu évidemment, mais en disant voilà, cette scène de la danse dans Rabbi Jacob, qui est un peu la scène culte, et ben, c'est un peu là-dessus qu'on doit se baser. Et donc c'est comme ça que lui, il a dessiné les mouvements du personnage, etc. Parce que c'était vraiment un clin d'œil, une référence directe au film, évidemment. Scena jest ukłonem w stronę filmu i jak tylko Jules wpadł na pomysł, od razu skontaktował się z HD i zaczęli rysować, natomiast spytał się HD, czy zna film. Oczywiście znał, więc był to ukłon w stronę filmu, ze względu na to, że Jules bardzo lubi film. Jest dla niego kultowy. C'est là où on voit que scénariste, c'est un métier de fainéant. Oui, de flemmard, de paresseux, des gens qui n'ont pas trop de travail. HD mówi, że bycie scenarzystą, że scenarzystą to zawód, który prowadzi do tego, że jest człowiek bardzo leniwym. Parce que lui, il m'a dit, tu regardes l'extrait de film et tu fais pareil. Donc ça lui a pris 1 minute pour me dire ça. Il m'a dit... Je lui ai dit, regarde le film et tu vas faire la même chose. Moi, ça m'a pris pas beaucoup de temps pour le dire. Voilà. Et lui, ça lui a mis beaucoup de temps pour le dessiner. Jules mu powiedział, że zobaczył film i dla niego to było to, natomiast HD musiał poświęcić dużo czasu na to, żeby narysować całą scenę. Po prostu scenarzysta powiedział, że nie będzie opisywał tego wszystkiego w scenariuszu, tylko obejrzy tą scenę i będzie wszystko wiedział. Nie musi nic pisać na ten temat. Oczywiście w komiksie znajduje się mnóstwo gagów. Tutaj mamy jeden z nich, nawiązanie do Gwiezdnych Wojen. Mam pytanie do scenarzysty, w jaki sposób dobiera gagi? Czy to, no właśnie, skąd pochodzi też dobór gagów? Czy to jest coś, co po prostu lubi i chce wrzucić, czy to miało jakieś konkretne pochodzenie? Niekoniecznie ten gag, ale każdy inny. En fait, dans Lucky Luke, il y a toujours eu traditionnellement des références, notamment au cinéma, mais à la littérature, à l'histoire. Moi, c'est ce que j'aime beaucoup. Jules uwielbia nawiązania do kina, do historii. Tu as déjà dit tout ça? Et du coup, moi, mes références personnelles, bah, évidemment, c'est Star Wars. Donc, et c'est quand même aussi universel. Donc, pour moi, ça fonctionnait très bien de mélanger les deux. Ah bon?
nawiązanie do Gwiezdnych Wojen było oczywiste dla Żula i bardzo chciał połączyć bardzo chciał połączyć, właśnie nawiązać do Gwiezdnych Wojen w Lucky Luke. Jesteście obaj panowie w Polsce. Bohaterowie komiksu udają się do Helm City, czyli do Helma. Czy planujecie panowie odwiedzić to miasto? En fait, moi, cette ville, je l'ai connue en lisant des livres, en entendant des blagues autour de tout ça. Jules zna miasto ze względu na to, że dużo czytał, żeby się przygotować do serii i bardzo dużo słyszał żartów na ten temat. Et on sait qu'aux États-Unis, quand on crée une ville, souvent on utilise le nom d'une ancienne ville, York, pour faire New York. W Stanach Zjednoczonych, że w momencie, kiedy tworzy się miasto, kiedy nazywa się miasto, są nawiązania do miasta poprzedniego, na przykład York dla Nowego Jorku. Et du coup, en fait, c'était marrant de prendre une ville qui apparaît comme un peu un bled, un endroit un peu perdu, et d'imaginer que tout d'un coup, ça devenait une ville au milieu des montagnes américaines. Było dla niego jakby to zabawne to, że weźmie sobie miejscowość, która jest jakby znikąd, czyli gdzieś tutaj z Polski, tak wschodniej, i przeniesie ją gdzieś w góry w Stany Zjednoczone, że to po prostu ciekawy koncept. And because it's a Jewish family that's immigrating to the United States in the end of the 19th century, actually, I made all the research about this family and imagining where they could come from. So they would come from Ukraine, they would come from Poland, and they would have all these traditions. So I had to get some documentation about all that. And this is why I've been reading books, watching movies, and trying to develop those themes, the way they dress, what they eat, the religious traditions, and to make this culture shock with Lucky Luke. This is why there are so many Polish and Ukrainian traditions into the Far West, and which is really weird in a way. Tak, czyli chodziło o to, żeby jakby tak był zrobiony dość mocny research, czyli oczywiście czytanie książek, filmów, żeby jak najbardziej się przygotować. Chodziło też między innymi o stroje, o sposób zachowania, żeby ten szok kulturowy, który nastąpił, był jak najbardziej widoczny. I no, w komiksie widać te polskie elementy czy ukraińskie. Et par exemple, ces juifs qui arrivent au milieu du Far West, pour faire avancer les chevaux, these Jewish people just going in the middle of the Far West to have the horses run. You know, they're trying everything, shouting, and so, but the horses wouldn't move. And the only way they thought is just like shouting in Russian, because every Russian word is scaring everybody. Tak, czyli jak pogonić konie, no najlepiej było po prostu na nie krzyczeć, tak jak to robili Rosjanie i w ten sposób, i dlatego tak to funkcjonuje w tym albumie. Quelle langue ici? On parle l'anglais, le français, le polonais. Je suis largué. Mam pytanie do Ażdę, ponieważ jest również nie tylko rysownikiem serii Lucky Luke, ale również rysownikiem serii Kid Lucky, do której pisze scenariusze. I teraz mam pytanie, skąd pomysł na taką serię i czemu to on został scenarzystą tej serii? Je suis fainéant, j'ai pas envie de parler en anglais. Je vais traduire. Tu peux traduire ce que je viens de dire. Je suis fainéant, je ne veux pas parler en anglais. Il est paresseux. Il n'a pas travaillé, il n'a pas envie de parler en anglais. Il va parler français. Ah, mais c'est pour les autres, pas pour moi. Nie chcę mówić po francusku, jest zmęczony, będzie mówił po angielsku. Voilà. Le Kid Lucky, en fait, c'est une idée qui existe depuis les années 90, mais qui n'avait pas réellement fonctionné, accroché, parce que le personnage était un préadolescent. Et en fait, moi, je voulais faire vraiment une série pour créer un passé à Lucky Luke, d'abord, parce qu'on ne sait rien de lui, et donc moi, j'avais envie d'inventer un peu son enfance. Et deuxièmement, faire une série qui permettrait aux jeunes lecteurs de découvrir la série Lucky Luke. Po pierwsze chciał stworzyć serię, która pomoże młodym widzom odnaleźć się w świecie Lucky Luke'a i chciał też pokazać, skąd pochodzi, jakie było dzieciństwo Lucky Luke'a.
Donc en fait, à chaque fois, ce sont des albums où je commence l'aventure avec une petite histoire de Lucky Luke, où Lucky Luke se rappelle de son enfance. Za każdym razem album zaczyna się nawiązaniem do Lucky Luke'a z jego dzieciństwa. Et ensuite, c'est une série généralement de 38 gags, 38 pages avec une histoire indépendante, toujours de l'humour, ce qui permet aux enfants de découvrir une aventure avec un petit enfant qui vit dans l'Ouest, et en même temps, pour les adultes, de découvrir l'enfance de Lucky Luke tout en s'amusant. Za każdym razem jest to 38 stron historii, która pozwala młodym widzom odnaleźć historię dzieciaka z dzikiego zachodu, natomiast czytelnikom dorosłym pozwala zobaczyć, jak wyglądało życie Lucky'ego Luke'a. C'est une série qui est beaucoup plus humoristique que Lucky Luke, la série normale. I według każdej jest to seria bardziej humorystyczna niż Lucky Luke. Et là, la télévision va adapter la série en dessin animé justement pour les enfants. I teraz została stworzona kreskówka właśnie dla dzieci na podstawie komiksu. Voilà, j'ai beaucoup de chance parce qu'en plus de dessiner Lucky Luke maintenant, je peux inventer un passé à Lucky Luke. C'est quand même quelque chose d'assez incroyable. Autor uważa, że został nagrodzony ze względu na to, że miał możliwość rysowania Lucky'ego Luke'a, a teraz miał możliwość stworzenia dzieciństwa Lucky'ego Luke'a. Czy łatwiej, czy trudniej spisać sobie scenariusz i czy myślał na przykład o tym, żeby napisać scenariusz do tego dorosłego Lucky Luke'a, czyli dorosłego Lucky Luke'a? C'est très différent parce que quand on... Mais Jules connaît ça aussi bien que moi puisqu'il a double casquette. Quand on travaille sur de l'humour, ce sont des mécaniques, donc c'est un petit peu différent. C'est-à-dire qu'on a une page pour raconter une histoire, un début, une fin et faire rire les gens. Quand on travaille sur une histoire longue, c'est un travail qui est beaucoup plus différent, où là aussi on doit avoir une introduction, un développement et une fin, mais on a beaucoup plus de place pour cela. C'est une autre difficulté, c'est-à-dire que dans les gags, on doit aller très vite et être très efficace très vite. Sur un album de 44 planches, on doit être efficace pour garder le lecteur et donner toujours l'envie de lire chaque page parce que c'est beaucoup plus long. Cała różnica polega na tym, że w jednym przypadku trzeba przedstawić żart w bardzo krótkiej formie, natomiast jeżeli chodzi o drugą formę, jest to 44 strony, w których autor musi utrzymać widza w napięciu i musi go sprowokować do tego, żeby czytał dalej. A pytanie do Gilla, czy w związku z tym, że jesteś również rysownikiem, czy pisząc scenariusz powstaje on tylko i wyłącznie w formie tekstowej, czy na przykład też robisz jakieś ilustracje, rysunki, tudzież nie wiem, generalnie chodzi o to, czy też powstają jakieś rysunki, może jakiś storyboarding, coś w tym stylu. When I do the story for myself, I kind of draw because it's easier for me for the ideas to come when I'm drawing. But when I just finish it and when the story is completed, what I give to HD is only the text of the story because he's got to invent with his own style and own rhythm the way to focus on the pages. But for me, I have secret pages with my cartoons that he doesn't see. But I show them to him. We published a special book for collectors with some of my sketches, which are of course very different from what's the result final is in with the album. Jasne, czyli oczywiście scenariusz, który dostaje rysownik, to jest scenariusz w formie tekstowej. Natomiast Gilles przygotowuje dla siebie różnego rodzaju storyboardy, rysuje sobie pisząc. Natomiast tego rysownik nie widzi do czasu, kiedy album jest skończony. Potem może już się temu przyjrzeć. Oczywiście te rysunki są bardzo różne, ale we Francji wychodzą specjalne wydania takie dla kolekcjonerów, w których również można zobaczyć te ilustracje, które przygotował Gilles.
Pytanie do rysownika. No właśnie, jak przystępuje do pracy nad tym scenariuszem? Czy najpierw czyta całość, czy od razu czytając strona po stronie przygotowuje sobie storyboard? C'est en plusieurs étapes. Si tu veux. Jest wiele etapów. En fait, d'abord je lis l'intégralité du scénario pour voir le rythme, pour voir l'équilibre de l'histoire. Na początku czyta cały scenariusz, żeby zobaczyć jaki jest rytm historii, jak ma skonstruować. Ensuite, bon, je me replonge, enfin je le lis finalement plusieurs fois, c'est pas une fois, mais je peux le lire 5-6 fois. Zazwyczaj nie czyta historii raz, tylko 5-6 razy. Alors je prends des notes évidemment, je regarde des fois ce que je vais modifier au niveau de son prédécoupage, parce qu'il fait quand même un prédécoupage pour me donner plus ou moins ce qui doit se passer sur une page. Oczywiście robi notatki, patrzy co mogłoby się znaleźć na której stronie i jak to wszystko zmieścić na stronie. Et ensuite, je fais mon propre découpage et bien évidemment, une fois que le travail est fini et que j'ai crayonné la planche, je soumets quand c'est vraiment très différent. Quand il n'y a pas beaucoup de différence, je ne soumets pas forcément à Jules, parce qu'il connaît la façon dont je travaille. Si je respecte ce qu'il veut faire, on ne va rien changer. En revanche, si je fais de trop grosses modifications, évidemment, je lui envoie, on en discute, puis des fois c'est lui qui gagne, des fois c'est moi qui gagne, mais en fait, jusqu'à présent, on n'a pas vraiment eu de vrai litige. On essaie toujours d'être le plus efficace possible. Et donc souvent, on en discute et on se dit, bon, on se rappelle, on va réfléchir. Et ça, c'est ce que j'aime bien avec Jules, c'est que on se décide pas sur la passion. Des fois, on prend du temps parce qu'il faut peut-être réfléchir si on ne peut pas trouver une solution, soit graphique, soit textuelle, plus efficace. Mais voilà, mon travail est de mettre en valeur son histoire. Et lui, son travail, c'est de me donner une histoire où j'aurai envie de faire de jolis dessins. Po skończonym podziale na strony historii, autorzy się kontaktują, jeżeli każdy ma jakieś uwagi do historii, rozmawia o tym ze scenarzystą. Czasami się sprzeczają, czasami jeden wygrywa, czasami drugi, natomiast oboje znają świetnie rytm swojej pracy i świetnie się dogadują, więc za każdym razem historia powstaje i oboje są zadowoleni. Czy praca nad tym albumem, ponieważ HD jest już doświadczonym twórcą Lucky Luke'a, pracował z kilkoma scenarzystami wcześniej, jak różniła się ta praca z nowym scenarzystą? Bon ben, c'est très simple. Jules, sur Lucky Luke, je parle. Jules est le premier vrai professionnel de la bande dessinée qui travaille sur Lucky Luke. Tak naprawdę Jules jest pierwszym profesjonalnym scenarzystą, który pracuje nad Lucky Luke'em. Puisque j'ai commencé avec un humoriste très connu en France, mais qui est quelqu'un qui fait surtout du one-man show et du cinéma. Ponieważ Arda zaczynał pracować z komikiem, który jest bardzo znany we Francji. Ensuite, j'ai quelqu'un qui était très drôle, mais qui ne savait pas forcément écrire. Był bardzo zabawny, ale tak naprawdę nie do końca potrafił pisać. Ensuite, j'ai travaillé avec des écrivains qui savaient très bien écrire, mais qui n'étaient pas forcément drôles. Potem pracował ze scenarzystą, który nie był za bardzo, nie potrafił operować humorem, natomiast wiedział jak pisać. Maintenant, je travaille avec quelqu'un qui sait écrire et qui est drôle. A teraz pracuję z kimś, kto wie jak pisać i jest zabawny. Donc c'est plus facile. En plus, il est dessinateur, donc il ne peut pas me dire ah, mais ça va te prendre tant de temps à dessiner ça, parce que là, il ne peut pas le faire, ça. Jules jest też rysownikiem, więc panowie wiedzą jak ze sobą rozmawiać i Jules nie pogania aż do rysowaniu, bo wie jak to wszystko się dzieje. And I can cook and I do the shopping as well. Potrafi gotować, zakupy też zrobić. Także
Wiele czynności. Tutaj mamy dwa kadry, to jest ten sam kadr, tylko dwie różne wersje. Czy często zdarzają się tego typu zmiany w przygotowaniu komiksu? Non, il y a eu des fois, moi j'ai fait deux propositions. Je dois bien avouer que sur, par exemple, sur cette image, c'est dans les tontons Dalton, je reconnais que j'en ai voulu un peu mon éditeur parce que je trouvais que la première image était beaucoup plus évidente puisqu'on voyait la gare, on voyait la ville. Et tandis que la deuxième case était beaucoup plus serré, le plan était beaucoup plus serré, plus close-up. Et en définitive, on m'a un peu obligé à faire la deuxième version. Et une fois que ça a été publié, l'éditeur a reconnu que la première version était meilleure. Mais là, mais c'était pas lui, hein, c'était un autre scénario, un autre scénariste. C'est la deuxième version qui a été publiée, pas celle que j'aimais, mais il fallait faire plaisir au scénariste. Mais c'était un autre scénariste, hein, c'était pas lui, lui il est gentil. Nie zdarza się często, żeby HD proponował, jak ma wyglądać kadr, natomiast z tych dwóch to drugi został opublikowany ze względu na to, żeby zrobić przyjemność scenarzyście. Chociaż nie, HD nie jest zachwycony. Previously scenarist is very good guy. Mam pytanie na not temat, expensive. mam pytanie na temat kolorów, ponieważ HD sam nie wykonuje kolorów. Czy wolałby sam kolorować? Dlaczego taka decyzja, że on tych kolorów nie nakłada? Czy kolory powstają na komputerze? Kilka słów na temat kolorystyki. Alors les couleurs, je fais des fois des couleurs, notamment les couvertures, je fais toujours mes couvertures, des fois quelques couleurs. Généralement les couleurs, j'ai un coloriste. J'ai eu plusieurs coloristes depuis que j'ai débuté en BD, mais pour Lucky Luke, j'ai eu plusieurs coloristes et en fait, maintenant c'est mon fils qui fait les couleurs, qui est un bon coloriste, mais surtout qui comprend ce que je veux. Donc c'est plus simple parce que en fait on essaie de reprendre le code couleur de Maurice, qui est très particulier. C'est-à-dire qu'avec Maurice, on peut facilement faire un ciel jaune et des personnages rouges et ça marche quand même. Ważne było dla autora to, żeby zachować kolory, które wybrał Morris. Widać na przykład w żółtym i czerwonym. Autor współpracował z kilkoma kolorystami, odkąd zaczął przygodę z komiksem, odkąd zaczął rysować. Teraz kolory nakłada jego syn. Jest to łatwiejsze ze względu na to, że panowie się świetnie rozumieją i wiedzą, jak pracują. Ale okładka jest już kolorowana i malowana przez samego HD. Oui, la couverture, je fais toujours. Alors, très souvent, je fais mes couvertures traditionnellement, c'est-à-dire je fais mes couleurs avec de la gouache, c'est ce que c'est, de la peinture à l'eau, ou de l'acrylique. Mais l'intérieur de l'album, pour des raisons de rapidité et de technique d'impression, malheureusement, c'est fait maintenant avec l'ordinateur. Jeżeli chodzi o okładki albumów, autor preferuje robić je sam, malować je sam, używać akrylowych farb i robić to za pomocą pędzla. Natomiast teraz, ze względu na to, że proces musi być szybki, często okładki robione są na komputerze. C'est pour ça que je ne fais pas mes couleurs intérieures, parce que j'aime pas du tout l'ordinateur. HD nie ma komputera, więc dlatego też nie tworzy okładek sam. Powiedziałam, że to smutno, że nie ma komputera, aż HD stwierdził, nie jestem stary. Na blogu, który prowadzi HD, można znaleźć dużo różnych szkiców, postaci. No naprawdę tego jest multum. No właśnie, jak dużo trenuje rysowanie jakiejś postaci, jak długo trwa casting do ról? Oui, il faut toujours travailler ces personnages, hein, de la même manière que, par exemple, je viens de recevoir le scénario de Jules. On va essayer de trouver
les bons personnages, les bons physiques, donc automatiquement je vais essayer de trouver le personnage le plus proche comment dire, du caractère du personnage, c'est-à-dire son état d'esprit, etc. Donc, oui, voilà, je rembarde. Bon, moi, je suis un malade du dessin, alors c'est un peu pénible pour mon entourage, notamment pour ma femme, parce que je passe mon temps à dessiner, mais ça me permet de travailler tout le temps sur des études de personnages et de temps en temps en sortir une et se dire ah ben celui-là je vais le garder, celui-là je vais pas le garder, ou de prendre des caricatures, donc on va voir. Dla autora szkicowanie jest bardzo ważne ze względu na to, że kiedy dostaje scenariusz od Żula, nie wiadomo czy pojawi się w nim nowa postać czy nie, więc chce jak najlepiej oddać cechy charakterystyczne danej postaci. To rysowanie właśnie sprawia, że czasami pojawiają się sytuacje konfliktowe w rodzinie. Natomiast autor sam rysuje też bardzo dużo karykatur. Tutaj mamy na tych dwóch ilustracjach takie pojawienie się znanej postaci w komiksie. To akurat jest Dominik Strauss-Kahn. Ja mam pytanie, kto decyduje o tym, że taka postać się pojawia w komiksie? Czy to jest inwencja rysownika, czy to jest inwencja scenarzysty, że jakaś twarz znana, rozpoznawalna się pojawia? Alors là, pour Strauss-Kahn, d'ailleurs, c'était pas Jules qui faisait ce scénario. C'était pas. Moi, on en parlait tellement, personnellement, je l'aurais pas fait ce gag. Parce que tous les jours, on avait ça à la télévision et c'était casse-pied. Mais mon scénariste adorait ça. Donc je précise que mon scénariste est imitateur et donc c'était un peu son style d'humour. Za postaci, które pojawiają się w komiksach odpowiada Żul, ponieważ HD oddał mu absolutnie pałeczkę, jeżeli o to chodzi i to Żul jest tutaj osobą, która narzuca humor tak naprawdę. Je préfère faire des caricatures de personnages qui resteront, notamment des personnages de cinéma, des vraies stars. Je ne suis pas persuadé que M. Strauss-Kahn restera dans les esprits dans 30 ans ou dans 40 ans. En revanche, John Wayne ou, je sais pas, Clint Eastwood, on s'en rappellera dans 30 ou 40 ans. Autor woli karykatury nie takie jak ta tutaj, czyli to jest inicjatywa Żula, natomiast autor woli robić karykatury osób związanych z kinem albo z życiem takim bardziej związanym z kulturą. No właśnie pytanie do Żula, czy miał jakieś pomysły na to, żeby jakaś konkretna postać się pojawiła funkcjonująca w naszym świecie realistycznym w komiksie i czy na przykład członkowie rodziny pojawiali się wcześniej w przypadku rysunków HD albo w tym albumie? Non, moi je ne m'inspire pas tellement de gens que je connais pour la série Lucky Luke. Moi j'ai une série où j'utilise un peu ma famille que je mets dedans. Lucky Luke, on essaie surtout, à mon avis, je pense que HD sera d'accord, d'être fidèle à la galerie de personnages créés par Maurice. Et quand on invente un nouveau personnage, eh ben, qu'on n'ait pas l'impression que c'est un personnage trop différent, mais qui s'inscrit bien, harmonieusement dans ce qui existe déjà. Jeżeli chodzi o nowe osobowości, które się pojawiają w Lucky Luke'u, zarówno Jules jak i Ażde zdają sobie sprawę z tego, że Maurice stworzył wiele osobowości, wiele osobowości. Natomiast jeżeli tworzą coś nowego, chcą, żeby to się fantastycznie wkomponowywało w świat, który został już stworzony. W związku z tym, że tutaj widzimy właśnie takie grafiki, karykatury, ale też rysunek realistyczny. Mam pytanie do Ażde, czy miał ochotę narysować komiks w takiej manierze bardziej realistycznej? Widzimy, że potrafi. Oui, je peux, mais j'aime bien m'amuser. Donc j'aime bien dessiner des choses très caricaturales. Il y a de bien meilleurs dessinateurs réalistes que moi. Non, je ne sais pas.
Je suis mis un peu dans le tiroir dessinateur humoristique et c'est vrai que c'est assez rare qu'on puisse faire de l'humour avec des personnages réalistes. Autorowi wydaje się, że rysowanie komiksów, które są humorystyczne, jest bardziej zabawne, sprawia mu większą przyjemność, natomiast jeżeli chodzi o komiksy realistyczne, w ogóle go to nie pociąga. Généralement, je réserve mon trait réaliste pour des caricatures, mais à la peinture, parce que vous montrez, là, c'est ce que je fais à la peinture, où là oui, je peux peindre réalistiquement, ça j'aime bien, ça oui, mais c'est de la peinture, c'est autre chose, là on est sur un autre type de travail, très différent. Swoje zdolności do rysowania postaci realistycznych zostawia do tworzenia, tak jak Państwo widzą za mną, obrazów i to jest jedyna opcja, jeżeli chodzi o tworzenie rzeczy, które są realistyczne. Jakie westerny panowie lubicie? Je vais dire L'homme qui a tué Liberty Valance, qui est une base, et puis plus proche de nous, un western avec Kevin Costner et Robert Duvall qui s'appelle Open Range. Są to westerny z Kevinem Costnerem. The first was Open Ranch with Kevin Costner and Robert Duvall. It was a modern western, but very realistic, more realistic than the usual western from Hollywood. You're gonna see exactly what's happened in the street when they try to fight with gun. It's completely different. It's maybe the end of the real western. And another more classic, but very popular, and for me one of the most beautiful western of the Hollywood era. It's The Man Who Killed Liberty Valance with John Wayne, Lee Marvin and Jim Stewart. Tak, czyli Człowiek, który zabił Liberty Valance jest ten najbardziej klasyczny, ten, który został wymieniony jako drugi z Johnem Wayne'em. No i ten pierwszy, którym był nowoczesny, w sposób bardzo realistyczny, pokazywał to, co się dzieje na ulicy, kiedy naprawdę strzelają do siebie dwaj rewolwerowcy. For me, Star Wars. Star Wars, czyli Gwiezdne Wojny, jako najlepszy western. Musimy już kończyć, ale może ktoś jeszcze ma jakieś jedno pytanie? Czy powstają nowe albumy? Czy jest już scenariusz? Czy w tym roku będzie wydany nowy? I just finished a story and Hervé is currently reading it, so the album will be prepared, will be published in 1 year. Scenariusz został już skończony, rysownik każdego go już otrzymał i w przeciągu 1 roku powinien być wydany. Jeszcze jedno pytanie. Czy jest możliwe, żeby powstał album, w którym Daltonowie spotykają swojego kuzyna Emmeta i łączą siły, żeby się zemścić na Lucky Luke? I thought maybe we could make a story where one of the Dalton meets his cousin and then they make a gay wedding, but finally the publisher says no, it's not a good idea. Nie wiem, czy przetłumaczę szybko, był taki pomysł, żeby powstał po prostu gejowski ślub, ale chyba... Oui, et puis vous oubliez que... Ah, tu as fini de traduire? Non. Je finis? Ah, je finis. Là, je disais, c'est que déjà dessiner 4 Dalton, c'est casse-pied. To draw 4 Dalton, it's awful. But 8 Dalton, you're crazy. No. Rysowanie 4 Daltonów wystarczy, rysowanie 8 z nich to byłoby szaleństwo dla rysownika. Dotarliśmy do końca spotkania. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję za liczne przybycie. Podziękujmy autorom brawami za to.